Ciao a tutti ragazzi, sono Ndd e bentornati sulla Exit Allora, questo ciocobo mi ha un po' stressato la vita a dire la verità L'ultima volta abbiamo buttato giù una torre minchiosa, sparata, bruttissima Ma chi se ne frega Ora andiamo a vedere cosa è rimasto qua da queste parti Perché noi avevamo fatto una torre da queste parti qua Se non è, se questa qua l'avevamo fatto Oh, qui vedo qualcosa Qui c'è un'altra torre, qui c'è una piramide Ok, allora andiamo qui Qui vedo questo, c'è questo, c'è un villaggio Qua c'è qualcosa, qua c'è qualcosa Questo l'avevamo fatto, mi pare Non mi pare, eh No, però io vorrei andare a vedere questa qui Quindi, selezioniamo questa e portiamoci lì Ah, c'era l'acqua qui Bello Bellissimo Bello E che diamine Ma cosa Diavolo Oh, meno male che c'è l'acqua Ok Questa l'abbiamo fatta Quella l'abbiamo fatta Andiamo verso la sabbia Andiamo a vedere cos'è quella piramide lì Quella bellissima piramide che ho visto da lassù Mo adesso però mi devi dire Dove diavolo sei? Ah, eccola là, sì Dritto lì, così Dai che ce la facciamo Dai che ce la fa E ci Ah, mo E mo E mo Che famo? Ok, lì c'è un coso Corri, fratello Un coso di sabbia Una torre di sabbia Che riusciamo Se non c'è nulla nella piramide Lo facciamo E ciccia Scendi Scendi zio Corri fratello Corri Madonna come corre male Allora, questa è la piramide Vediamo dove Si può entrare Dove diavolo si entra Tu levati dai coglioni No, no Ti devi proprio toglierli dai coglioni Grazie Da dove si entra? Non c'è un'entrata Bene Quindi spacchiamo Qua Via Oh, toh Salve Benvenuto nel mio mondo Schifoso Che altro c'è? Eccolo lì Salve Un altro lì Salve Poi che altro c'è? Nessuno? Nessuno Ok, rompiamo questo E no Rompiamo anche questo Mi serve Da non Cadere troppo Eh ok E muori? Non mi fate niente Tanto È inutile È inutile È inutile Ok A me sembra solo sabbia Però Che diavolo Ma che diavolo Ma c'è solo sabbia Non mi dico che c'è solo sabbia Perché sbrocco Datemi un po' la pala Non mi dico che c'è solo sabbia Leviamo la sabbia Fottuta sabbia E vediamo Che altro Ci Oh porca Un meteorite Un meteorite Oh E quanti ne siete È caduto un meteorite In teoria vorrei andare a vedere Però Ci c'è al culo Voglio vedere che c'è qua sotto Sembrerebbe un tubo Ma com'è possibile? C'era uno spawner qua? C'era uno spawner qua? Cioè Non è che Me lo sono inventato C'era eh Giuro che c'era No ho capito Ho capito C'è la cosa segreta C'è C'è il modo segreto Per vedere se c'è qualcosa No Non c'è un tubo raga Ci abbiamo fatto sta piramide a buffo E lo sai che ti dico? Che io mo mi vado a fa' Ah Muori Ah Muori Che io adesso mi vado a fare Ah Muori Quella torre è lì Però io vorrei vedere Dove cacchio era caduto? Ne Mo valla a piatto è caduto Facciamoci la torre E ciccio al culo Mangiamo E andiamo a farci la torre Via Ma ce ne stanno due Una attaccata all'altra Ecco perché Me ne dava una sola sul coso Che cacchio è? Ah L'armadillo di merda E ce Ce ne stanno due Aia Infame bastardo Dove sei? T'ho visto tanto? Stavi qui Ci stavi qui Infamello? Eh Stavi qui Allora Distruggiamo sti cosi Via Via Uh Eccolo dove stavi Infame schifoso Eh T'ho visto Ne che Cazzo Vaffangula Ok saliamo su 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 No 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 Troppa gente Troppa gente Troppa gente Troppa gente Ho detto muo Tu devi morire Muori E che cacchio Se uno ti dice Dei mori Dei mori E levati ragno di merda Levati Levati Muori E non c'è un tubo Ormai raga Sta diventando un po' Troppo Si conosce troppo ormai Aia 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 Sti ragni Per cazzo Ragni di merda Ragni di merda Ragni di merda Ok Esperienza Esperienza Mi serve esperienza Uh Questo è mio Non c'ho più posto Tra l'allero Tra l'allano Te scappa Da l'aga Muovite tutti Schifosi Come vi permettete Oh Bottolofenshunt Line chanting Ok Via tutto questo Via questo Ok perfetto Ci siamo Ci siamo E ritorniamo A farci Rompere il culo Madonna Con un limone Un limone Un limone Uh Uh No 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 Ma che sta a scherzare Uh Via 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 Muori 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 Fermi Fermi Quello Mi ha rubato La spada Sto figlio Di sua madre Mi ha rubato La spada Oh Mazzate M'ho livellato Come non mai Mi ha rubato La spada La mia spada La mia spada L'ho presa L'ho presa Dovrei averla presa Dovrei aprire la presa Dovrei Sì L'ho presa L'ho presa L'ho presa Mia Mo sei morto Mo sei morto Mo siete morti Mo sono morti Tutti Ragni di merda Muoro Muoro E mori E mori Levatevi dai coglioni Io voglio aprire quella cassa Levatevi dai coglioni Oh Oh Troppa gente Troppa gente Muori Muori Grazie Troppa gente Troppa gente Mi ha respawnato tutto Stacca qua Stacca qua E muori Ok Perfetto Perfetto Dai Che diamine Oh E fu la nuova Della finestra Ciao Ciao Questo no Questo forse Questo si Non abbiamo mai pescato In questo In questa puntata In queste puntate Non abbiamo mai usato La canna da pesca Sarebbe Tre Mortaci Sto deficiente Sto deficiente No No Tu sei uno Speriamo che non mi leva la spada Perché se no E dai Mi state colpendo in quattro In cinque Mi avete colpito Oh Che mi ha dato Che mi ha dato Che mi ha droppato Ah si L'iron L'iron qualcosa brutta E muori Aia Ma perché Tutta questa gente Non muore Mi date fastidio Mi date fastidio Mi date fastidio Dovete morire Che mi date fastidio Muori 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 Tu muori Ancora prima Muori anche tu Mi date fastidio Mi date fastidio Mi date fastidio Muorici Muori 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 E muori Ciccio Ender Pearl Ancient of Table Eh Battle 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 Vabbè Qua roba là Metti tutto dentro Metti tutto Mangiamo Fermi Fermi Devo mangiare Devo mangiare E muori Dai E dai Scheletri di merda Scheletri di merda Ma che cazzo Sti scheletri Mi danno fastidio Mescoletri Mi danno fastidio Stacca qua Stacca là Stacca Muori tu Muori Non mi interessa Muori Eccone un altro Eccone un altro Un altro qua Un altro là Niente Livello 30 Che spettacolo Muori No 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 Quello era trasparente Non esiste Non esiste Ma come si fa Come si fa La piscassa Di questo Cibo Questo Basta No Cibo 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 Saria No Tu sei trasparente Sei un figlio Di tua madre Sei Morto Che mi hai droppato Ah il diamond Bu Sei Muorici No Tu devi morire Grazie Tu Eh Troppi bu Madonna Ho sentito Un Uno zombo dietro E invece Non era dietro Aia Aia Mi hai colpito Un sei Un sei Mi è stato a colpire Levatevi Muori E muori Quanto stiamo Eh Mi sa che questo qui È l'ultimo Siamo quasi arrivati Però io Prima di arrivare su Voglio innanzitutto Buttarmi via Tutta sta roba Che non mi serve Tu da dove vieni Tu da dove vieni E hai anche un coso in mano Da dove venite voi Che non Da dove diavolo venite Ma quanti siete E perché E dai E mori Ma da dove Ti avolo vengono Ah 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 Fermi un po' Fermi un po' Non c'è più spazio Non c'è più spazio Questi via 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 tutto Via tutto Via tutto Non c'è più spazio Mi serve questo Questo E questo Vediamo cosa c'entra Un tubo Bene Prendiamone un altro Apri Ah ma qua c'è l'altra roba Madonna regà Devo svuotare bene Ste cose Devo svuotarle bene Sta a fare Che so pieno E dai Questi ragni Madonna Madonna Ho fatto un coso Un ragnicidio Ho ammazzato una decina di ragni In 30 secondi Chi è Senti un rumore strano Non mi fido Eh questo è l'ultimo Fermi Fermi Questo è l'ultimo Fermi Eccolo Eccolo E della ce ne è un altro poi E questa è la cosa brutta Dai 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 Porca vacca Porca vacca Porca vacca E muori No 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 Pure quello speciale Vaffanculo Vaffanculo Mannaggia la tua Mi sono avvelenato Puttagna cagna Scendiamo così Capito Tanto mi faccio Male poco Ci sono punti esperienza Servono Mio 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 Scendi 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 Fratello scendi Esci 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 che è il momento di uscire E di aspettare che il testina viene fuori Dove sei? Ah ecco di lì Bene vieni Vieni Uh lì c'è acqua Mettiamoci vicino l'acqua Perché Se no Ci rompe il lano Ci romperà il lano Uh Eccolo Guarda il bastardello Guarda Bastardello Eccoti lì Vieni qua Vieni d'azio Andrea Che ti rompo l'ano Tarattarattarata Tarabarattaraba E dai E si E su E dai E come fai a morire così Muorici così Muorici Non è morto Perché lì è rimasto lui Dove sei? No è morto È morto È morto Sta venendo giù L'ira funesta Di tutta la cosa Quindi si È morto Madonna La roba Non c'ho più spazio Io zio Allora Via questo Via questo Via questo Via questo Via questo Via questo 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 No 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 Questo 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 Non c'è più posto Vabbè Intanto Raccogliamo Ok Dovrei Raccolto La maggior parte Delle cose Possiamo Risalire Che altro Devo raccogliere Niente Oh ma questo Ha distrutto Mezzo Della Che figata Ancora sto Raccogliendo Roba Ma Guardate Questi Via Ascend Sandstone Via Non mi interessa Non mi interessa Non mi interessano Non mi interessano Via pura clay Via Sandstone So pieno De Sandstone Che cazzo Ci devo fa Non lo so Manco io Ma chi è Torino Di merda Che fa Sti rumori Di merda Qui c'è qualcuno C'è qualcuno O qualcosa Che Dove Dove diavolo è L'entrata Di sto Coso Non mi Di che sta Lassù Perché Veramente Ma Veramente Ma Veramente Ah ok Questa Ok Usiamo Questa Per salire Al di sopra Anche se Devo Mangiare Perché sto Per affogare Di cibo Sand Ah Ma che è Una grotta Dentro Oh ma Qua c'è Sta Quello De là Perché No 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 Fermi un po' Fermi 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 Tutti Fermi Tutti C'è il golem Che sta De là Aspettate Però Perché se io Adesso Distruggo il golem Mi cala Tutta la cosa Mi cala Però sti cazzi Via Tanto C'ha Tipo Oh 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 Mi è fatto malissimo Sto cosa Mori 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 Tanto sono resistente Al fuoco Zio Inundere Mi spari Con quelle cose Con quelle freccettine Di merda Allora Via Questo Via La sand Via La clay Che sto Prendendo Via La sand Via Via la sand Ecco Mo' si sta distruggendo Questo posto qua Che ho preso Ah Chest E sand Di merda Però Io devo Sapere Adesso Perché diavolo Che cazzo è Tutte queste esplosioni Che Che Eh basta Abbiamo capito Basta Basta Eh basta Ah Però mi è aperto Il po' Grazie Grazie Molto gentile Io scendo da qua Ci vediamo Al prossimo Ciao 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 Ok Perfetto Ci sono Ok Buttiamo la sandstone Madonna quanta Regà C'ho più sandstone Io Che Che il palazzo Intero Putta via Sta roba Ce n'ho Una cifra Ok Allora ragazzi Noi ci vediamo In un prossimo episodio Finisco qua Questo Perché abbiamo distrutto Due torri Con un secondo Ormai sta diventando Facile Distruggere Il mondo Qua Il mondo Nel prossimo episodio Voglio andare Nella cosa della slime Sì sì Voglio andare Nella cosa della slime Ciao ciao Voglio andare In questa isoletta Della slime Per vedere Che diavolo C'è sopra Anche se Sicuramente Non ci starà Un merito Cazzo Però Vabbè Uno ci va Giusto per divertimento Così E Madonna Ma che diavolo Che diavolo È sta roba Ah Yellow Ok ragazzi Noi ci vediamo Nel prossimo episodio Metterò qui Il wipeoint Z Z Per Per arrivare Poi lì su In un modo Lo troviamo Vado a prendere Un po' di Cobblestone E stone Così arriviamo Su Aiaiaiaia Cactus Di merda Noi ci vediamo Nel prossimo episodio Come sempre Nei dischi Vedi Lasciate un commentino E Questo lo vedete Voi Di lunedì No Di martedì Mi sembra Sì E il mercoledì Dovrebbe cominciare Il Primo La prima puntata Di Mordered Il gioco Ditemi Che ne pensate Poi Quando Arrivate Poi alla Quando Capito Vabbè Capito Avete capito Guardate là i figli Di Indrocchia Guardate Guardate i figli Di Indrocchia 3 ce ne stanno Di figli Di Indrocchia 1 2 E 3 Che si distinguono In mezzo Alla sabbia Ma non lo sanno Chi vedo io Questa esperienza È interessante Siamo a 34 Possiamo andare A incertare Ancora di più Queste Comunque Io metto Waypoint qui Waypoint Waypoint Eccolo qua Scrivo Sabbia Metterlo Dove pare E noi ci vediamo Nel prossimo episodio Intanto vado a casa Mi sistemo Metto a posto Eccetera eccetera Nel prossimo episodio Facciamo un paio di Enchanting E mettiamo a posto Anche Un paio di Se ci riesco Sempre se ci riesco Metto a posto Un po' di Di ceste Se ci riesco Sempre se ci riesco Non mi avete detto A che serve Staffare Poi me lo scrivete Nei commenti Per favore Grazie E noi ci vediamo Nel prossimo episodio Oh qui ci posso mettere Quest'altro C'ho quest'altra Ok Niente Sono NDD Ciao a tutti